Классикон музыкӕйӕ райдай ӕмӕ национ зӕлтӕй фӕу. Фыййагдоны культурӕйы хӕдзары алы сывӕллон дӕр ссардзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст. Сӕхи фӕлтӕрынц аивады алы къабазы дӕр. Стыр ӕххуыс сын сты фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ӕрыгон курдиӕтты егъау гӕнӕнты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ацы сабитӕ сӕ хъарутыл нӕ ауӕрдынц долийыл ӕрцӕгъдынмӕ. Архайынц дыууӕ къордӕй. Фидӕны артисттӕ сӕ размӕ вӕрынц стыр хӕстӕ. Зӕгъӕм, Ибрагим ныр афӕдзӕй фылдӕр музыкӕйы архайы профессионалон хуызы. Лӕппуйы фӕнды дунейы зындгонддӕр сценӕтӕм рахизын. Сначала я не, ну, так не хотела идти, просто потом мне мама сказала, ну, начал, теперь до конца веди, и вот все, я играю нормально. Ибрагим ӕмӕ Фыййагдоны иннӕ сывӕллӕттӕн сӕ бӕллицтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕххуыс кӕнынц культурӕйы бынӕттон хӕдзары. 2018 азы йӕ федералон программӕйы фӕлгӕты бындуронӕй рацарӕзтой. Ног бӕстыхаймӕ зӕрдиагӕй цӕуынц бинонтӕй. Фӕсивӕд сӕхи фӕлварынц ӕрмдӕсныты къорды, шахматты клубы ӕмӕ ӕндӕрты. Уӕдӕ дзы ӕппӕты фыццаг та фӕзынд национ инструменттыл цӕгъдыны дисциплинӕ. Цыппар азмӕ дзы равзӕрд сывӕллӕтты ансамбль «Дидинӕг». Чтобы уметь играть на гармошке, нужно уметь хорошо двигать пальцами и нужен очень хороший слух. Ахуыртӕм зӕрдиагӕй цӕуы Аринӕ дӕр. Мӕй размӕ йӕ базыдта, культурӕйы бынӕттон хӕдзары пианинӕйыл кӕй ахуыр кӕнынц. Фӕзынд дзы инструмент ӕмӕ ахуыргӕнӕг. Сывӕллон хорз арӕхсы, ӕхсызгон ын у, йӕ мады фӕндӕгтыл кӕй цӕуы, уый. Играть легко, просто знать надо ноты, темп, можно играть весело, грустно. Фӕсивӕды гӕнӕнтӕ ӕргом кӕнынц фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ. Сӕ фылдӕр сывӕллӕттӕм ӕрвылбон арӕзт вӕййынц Дзӕуджыхъӕуӕй. Калоты Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты истӕуыл сахуыр кӕнын, сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ та фӕтых вӕййынц фӕндаджы фӕлладыл. Фыййагдоны кусын фӕндзӕм аз, цӕуын горӕтӕй. Кӕд дард фӕндаг, уӕддӕр мын вӕййы цыбыр, уымӕн ӕмӕ рӕсугъд бынӕттӕ сты. Мӕ куы ӕрбацӕуын, уӕд зӕрдӕрухсӕй ӕрбацӕуын, фӕкусын сывӕллӕттимӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Вӕййӕм алыхуызӕн конкурсты, ӕмбулгӕ дӕр дзы ракӕнӕм. Культурӕйы хӕдзары директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй клубы коллектив ӕмдыхӕй архайы сывӕллӕтты уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ саразыныл. Аразынц сын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Фыййагдоны культурӕйы хӕдзар ӕрмӕст цӕрджытӕн нӕу цымыдисаг. Арӕх туристты дӕр бафӕнды сӕхи сфӕлдыстадон къордты бафӕлварын. Мы находимся в таком... Фыййагдон у уазӕгуарзаг. Ӕппынӕдзух нӕм ӕрбацӕуынц туристтӕ. Бафӕнды сӕ репетициты бацархайын. Тынг цымыдис сӕм фӕкӕсы. Ӕрӕджы поселокмӕ ссыдысты музыканттӕ, консерваторийы рауагъдонтӕ Ханты-Мансийскӕй. Уыйбӕрц ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ райстой ӕмӕ йӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Видеоӕрмӕджытӕ фӕистой, сӕ царды фыццаг хатт федтой ирон фӕндыр. Кӕд пандемийӕйы аххосӕй комкоммӕ ахуыртӕ фӕкъуылымпы вӕййынц, уӕддӕр ацӕуынц онлайн хуызы. Культурӕйы хӕдзары интернеты ӕххуысӕй ныр дӕр сывӕллӕттӕ цӕттӕ кӕнынц сӕхи ног проекттӕ. Сӕрды дзы райдайдзысты вальсы фестиваль ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.